Kua huraina mai e te Rōpū Kākāriki tā rātou rautaki Māori mō ēnei tau e toru i te Whare Pāremata, e ono hoki ngā pou whāinga hei whakatutuki mā rātou. I haere a Moana Makapelu Lee ki tā rātou hui a pāpāho ki te whakarongo ki wā rātou kōrero. Nō reira, Moana, he aha ngā whakamārama? Kāore e kore, Scotty, he nui tonu ngā mahi kei mua i te aroaro mō te iwi Māori me te motu whānui. Ko te mea pai, ā, kua, kua whakatakoto rātou, te Rōpū Kākāriki i tētahi mahere, ā, ā, e ono ngā aronga matua ki roto i taua mahere, ko tētahi o rātou, ko te tiaki i ngā motika o ā tātou whānau takatāpui. He pānuitanga nui mō ngā mema takatāpui Māori o te Rōpū Kākāriki. It's really important that in our homes that our kids are accepted for who they are no matter what. He kaupapa ngākau tapatahi mō Kerekere ki te whawhai mō ngā mōtika takatāpui, kaua mō tēnei hapori anake. I see that transphobia, biphobia, homophobia, interphobia, all of those things are inherently racist because they are colonial constructs. Therefore, the ending of that discrimination, the um, moving forward on celebrating the lives of and actually just letting people get on with stuff uh, is actually a treaty issue. I believe it's a treaty issue um, because there's a lot of unfairness that has happened to our communities, not just as, as a gay community, but as Māori. E whakaae hoki ana tēnei kaimahi hauora takatāpui o mua, me aro ki te whakaora i a tātou iwi noho whakaraerae. We're always going to be targeted for something uh, just because we're gay or just because we, we sleep with someone and have a, a love affair with someone of the same sex. Um, I've been with my partner for 22 years. Um, and that's, that's been an awesome journey. Um, but the work still needs to continue. Ko tētahi o ngā whāinga tuatahi kia murua i ngā kaupapa takahuritanga, hei tā Reipa ka mahue atu i ngā kōwhiringa, engari auare ake. I'm not sure why something that was such a high priority in the campaign where they're hoping that a lot of rainbow people will vote for them is now suddenly off the table. We'll certainly be pushing that. We have a voice. E ai ki te Pirimia i te rā nei ka murua ngā takahuritanga hei te otinga o te tau. Ā, ko ngā aronga matua e rima anō i roto i taua, ā, i tō rātou mahere, ko ngā kaupapa ā-iwi ki te kaupare i te riri tarāwhare me te noho kāinga kore, ā, kia whai mana kōwhiri ngā iwi, whānau, hapū anō ki ngā kaupapa e pā nei ki a rātou, te kaitiakitanga ki ngā whenua, ngā awa, ngā moana, te whai whakautu mai i te kāwanatanga mō te rīpoata o Matike mai, ā, kia whakatū hoki i tētahi poari motuhake mō te hauora Māori. Scotty. Ka rawe wēnā whakamārama Moana, tēnā rawa atu koe e hoa.